þetta er besti mánudagur allan tíma, var saman með því? Já, þetta er fárulega góð mánudagur í rauninni. Þetta bara ótrúlegt. Við erum komin á HM og hérna, já, bara ótrúlegt. Er ekki tvílíku léttur að komast inn 1-0 réttur hálfleik? Jú, algjörlega. Við vissum að þetta er gífilega erfiður leikur. Þetta er Kósóvaliðir, sínveðin ekki gefin. Þeir eru hérna mjög hérna vel spilandi, léttleikandi og erfiðar að verjast gegn og hérna tók á. Og hérna á náðsins fyrsta marki þá fór aðeins meira ró í liði, náttúrulega eðlilega, menn eru mennskir og þetta er svo risa leikur og hérna að ná þessu marki þá slaknaði aðeins meira mönnum og gátu nota sig meira. En þessi stemming á vellinum í kvöld, náttúrulega, voru þið ekki bara svipið læti og tilkandi? Jú, algjörlega, ég meina, þú veist, þetta er bara sviðið sem þú vilt verið í, þetta er náttúrulega, þú vilt spila í svona látum og hérna, það gefið þér svona ekstra boost og adrenalín og hérna, eins og ég sagði einhver öðru viðtalið, miklu betra að spila svona heldur en tómum öll í Úkraínu eða Króatíu. Búin að fara EM, núna fara HM, heldur það verið ekki töluvert stærra dæmi? Jú, eða ekki, ég er ekki heimsmeistar á mótið alltaf svona enn stærra sviðið og hérna, það er náttúrulega bara, þú veist, við erum komin þangað núna og nú er það bara hjá okkur öllum að standa okkur hjá okkur félagsliðum og hérna, setja okkur ný markmið og gera svo klára fyrir heimsmeistar á mótið í Rússlandi. Á hvaða tímabúndið dagginni fannst þér svona þess að hugsuðu, skilur við, getum unnið þetta? Getum munnið við eilnað þess að? Ætli það ekki verið þegar við náðum þessum frábænum úrslum mútið Tyrkjum og farið hennar Kosovo leik. Við vissum að við erum að vinna hennar leik og það setti smá aukna pressa á okkur. Það var líka erfiður leik ekki Tyrkjum, þannig að þessi leikur sat líka sérstaklega í mér aðeins. Ég var svolítið þreyttur í þessum leik í dag að vera viðurkennast þannig að það gerði þetta aðeins erfiðara fyrir, en eins og segi, þetta liðið er frábært og við sýnum bara karakter og svona þraut segja að komast í gegnum þetta og ná að vinna. Hversu magnað er að vera að hluta þessu liði? Bara, þú veist, þetta er bara besta lið sem ég hef verið að hluta af mínu stuttu ævi og hérna, þú veist, fótbolti þarf ekki að vera flókin, við erum bara með system, ekkert flókið system og hérna, allir eru með í, allir sem er enginn er að svindla og hérna, og þannig á fótbolt að vera. Þetta er ekkert flókin uppskrift. Hvað er planið í kvöld? Það er bara að fara í partí í bænum. Þetta er ekkert oft sem komast á hálfum. Takkilega.